Veitu, af hverju ertu að fara með þetta inn í hús? Í eldhúsi. Það stendur á kassanum með þetta fyrir inn í geymslu. Ha, já, ég setti bara eitthvað dót í einhverju kassa, sko. Hvað þá með dótið sem ég var að fara með inn í geymslu? Já, það eru eitthvað sem við notum bara mjög mikið. Ertu ekki að grínast í mér, Tómas? Til hvers var ég að merkja kassana? Venjulegt fólk hefst í október í Sjónvarpi Símans Premium. Svona á Sjónvarp að vera.